Makan aja Pak, nggak pedes. Itu The worst advice. Diare 2 hari gua. Itu saran terburuk yang pernah gua dengar di sebuah kota di Indonesia. Wow. Ini pedes nggak? Makan aja Pak, nggak pedes. Dan gua makan. 2 hari gua diare. 2 hari diare itu. Kita nangkap poin self improvement-nya. Jangan pernah mempercayai orang. Gak usah gitu-gituin. Gak usah dicari filosofinya. Alright. Emang beneran nggak jelas itu. Yeah.